Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Паян пирӗн пата инҫетрен, Чӗмпӗр хулинчен, паллӑ скульптор Николай Кондрашкин килсе ҫитрӗ. Николай Григорьевич, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр, тӑвансем. Ыйту хатӗрлесе килтӗр-и пирӗн куракансем валли? Мӗнле калаҫса татӑлнӑччӗ, ҫавӑн пекех икӗ кӗнеке иртнӗ раз эпир кунта хӑнара пултӑмӑр. Ирхи тӗпелте Марина эсӗ астӑватӑр пилӗк ҫул калла. Ҫапла, паллах астӑватӑп. Ыйтӑвӑрпа паллаштар-ха тархасшӑн. Вӑхӑт иртет. Ҫак пилӗк ҫул хушшинче нумай ӗҫсем тунӑ. Значит, Пока ҫак икӗ кӗнеке пирки икӗ вопрос пур ман. Тархасшӑн. По кӗнеке, ҫӗнӗ кӗнеке «Исповедь потомка Аттилы» ятлӑ. Ҫак кӗнекене паратӑп ҫав ҫынна, хӑшӗ отвечать тӑвать ҫак вопроса. Значит, кам калама пултарнӑ Чӑваш Республикин депутачӗ калама пултарнӑ эпир Атӑлҫи пӑлхарсем тесе. Эпир Атӑлҫи пӑлхарсем и Аттила пирӗн пысӑк паттӑр пулать вӑл, чӑваш паттӑрӗ. Эп сире ҫакӑн пек ӑнлантӑм ӗнтӗ. Кам депутатсенчен, кам каланӑ, нумай пулмасть каланӑ пулин те ӑна. Тӗрӗс, да. Чӑваш Ен вӑл Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗ тесе. Аттила унӑн ертӳҫи тесе. Аттила палӑкӗ Шупашкарта лармалла тенӗ. Ӑнланмалла, кам каланӑ-ши ҫакна пирӗн телекуравҫӑсем ҫак ыйтӑва Хуравлама хатӗр пуль. Чи малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитекене ҫакӑн пек парне пулать. Ҫавӑнпа та хисеплӗ куракансем шӑнкӑравлама пуҫлатӑр пуль тетӗп. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинче халӑх ҫиччӗ ҫырӑмтӑхӑр 56. Унсӑр пуҫне пирӗн хӑнана Чӗмпӗртен килнӗскере эсир хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр ӗнтӗ. Николай Григорьевич, эсир инҫетрен ахаль килмен ӗнтӗ. Кунта пирӗн пата хӑнана ҫула май ҫеҫ кӗретӗр те-ха. Яланхилех пысӑк ӗҫпе, пысӑк тӗллевпе килнӗ-тӗр. Каларӑмӑр халӗ, что пилӗк ҫул хушшинче нумай ӗҫ тунӑ. Ҫав ӗҫсем ҫинчен сире кӗрсе каласа парасшӑнччӗ. Тархасшӑн, пирӗн питӗ пӗлес килет. Вӑл пӗр Ҫак ӗҫрен пӗри пулать, значит, хамӑрӑн чӑваш халӑхӗн аслӑ пысӑк паттӑрӗсен сыхласа хӑварасси, паттӑрсен образне сыхласа хӑварасси. Вӑл пирӗн ларать халь Шӑмӑршӑра. Шӑмӑршӑ районӗнче эпир ӑна икӗ ҫул ӗҫлерӗмӗр. Мӗнле палӑк унта? Вӗҫне ҫитертӗмӗр. Вӑл ӗнтӗ эпир ӑна историко-культурный центр тетпӗр ӗнтӗ. Пӗрлӗхри вӑй ятлӑ. Вот. Ӑна Пӑлхар... Апла ҫав центр пулсассӑн парк пулин те унта вара темиҫе палӑк та лартма палӑртнӑ е лараҫҫӗ те? Кунта пирӗн килсе карӗҫ Игорас Пӑлхарти Дунай Пӑлхар тӑвансем те пӗр-пӗрсене, потому что ӑсем те пире тӑван вырӑнне хураҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта тӑрат глава делегации, значит, Антонио Николаевич, тоже исследователь, ӗнтӗ культурный деятель, предприниматель. Ҫавӑнпа тӗл пулса эпир калаҫса татӑлтӑмӑр пӗрле ӗҫлеме. Вӗсен пулӑшма та хатӗр малашне ҫак парка ҫавӑрма. Кунта малашне пирӗн пулмалла исторический музей мӗнпур пӑлхар халӑхӗн. Мана мӗн тӗлӗнтерет, Николай Григорьевич, Дунай пӑлхарӗсен мӗн интерес-ха ӗнтӗ? Палӑкӗсене хӑйсем патӗнче лартас вырӑнне пирӗн патра лартма пулӑшаҫҫӗ пулать. Эп вӗсемпе уже вунӑ ҫул ытла пӗрле вӗсемпе ӗҫлепӗр. Наверное, вунӑ кӗнеке ытла ҫырнӑ, ун пирки пӗрле ҫырнӑ пӑлхар поэчӗсемпе, писательсемпе, художниксемпе ӗҫлепӗр. Пӑлхарта виҫӗ ҫулкалли лартса патӑм Микулай Эльбек палӑкне. Дунайский пӑлхарсем хӑйсем укҫипе тӳлесе бронзӑран шӑратма ҫав палӑка укҫа тӳлерӗҫ. Мӗншӗн Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш халӑх ҫыравҫин палӑкӗ таҫта инҫетре Пӑлхар ҫӗрӗнче, Болгаринче пулмалла? Хамӑр патра та ҫук-тӑр-ха. Ну, хамӑр патӑрта ӗнтӗ вӑл пур лартӑрмӑр эпир турса. Эпир ӑна лартӑрмӑр Шӑмӑршӑ школӗ умне. Малтан Бюст ӗнтӗ вӑл ҫапла-и? Прилагатунче на малой родине, деревне перед домом, дом снесли, там места уже нет. Перед школой тоже говорили, давай в районе, вроде это почетно. Николай Григорьевич, чӑвашла калаҫатпӑр. Эсир Чӗмпӗрте мар, Шупашкарта. Террас, террас. Ҫавӑнпа та Микулай Эльбек, значит, палӑкӗ ларать Пӑлхарта та и кунта та. Пирмата телекуракансем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Тӗрӗс хуравпа Мишши тесе тӑратӑп. Алло, итлетпӗр сире. Тата хӑна. Итлетпӗр, ырӑ кун пултӑр. Анатолий Аксаков тесе. Абсолютно тӗрӗс. Тӗрӗс тесе калать пирӗн хӑна. Марина Федоровна, кӑна Надеждӑра Тӑвай районӗнчен. Тӗрӗс тесе калаҫҫӗ эппин Надежда Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта ҫак парнене ак кӑтартать Николай Григорьевич килсе илмелле. Исповедь потомка Аттила как раз пӗрле ҫак палӑка лартма пӗрле ӗҫлер-ха. Ан вӑтанӑр, тупӑр телефона, пырӑр Аксаковпа калаҫма пултаратӑр. Юрать, саламлатпӑр, Николай Григорьевич. Халь ӗнтӗ иккӗмӗш ыйтӑвӑра та калама пултаратӑр телекуракансене. Так, иккӗмӗш кӗнеке пирӗн пулать «Виҫ хӗвеллӗ чӑваш тӗнчи». Шӑмӑршӑра лартнӑ ҫак историко-культурный парка, пӗрлӗхре вӑй парка поддерживать тӑвакан меценат кам пулать? Мӗн ятлӑ? Ҫавӑн пек ыйту иккен. Юрать, тен, пирӗн куракансем пӗлеҫҫӗ те ку ыйтӑвӑн хуравне. Кам чи малтан тӗрӗс хурава шӑнкӑравласа ҫитет, ҫак парне пулать. Ҫак кӗнеке ун аллине вара пур. Эсир каларӑр ӗнтӗ, Дунайҫи пӑлхарсемпе таччӑн ҫыхӑнса туслӑн ӗҫлетпӗр тесе хӑвӑра та эсир Атӑлҫи пӑлхар тесе хушма ят илнӗ иккен. Ҫак кӗнекерен куратпӑр эпир. Ҫапла. Атӑлҫи пӑлхар. Анчах та историксем питӗ тавлашаҫҫӗ. Тутарсем, сӑмахран, эпир пӑлхарсем теҫҫӗ. Чӑваш историкӗсем эпир пӑлхарсем теҫҫӗ. Ӑҫта чӑнлӑхӗ? Чи малтан мана Атӑлҫи Пӑлхар тесе Дунайский Пӑлхарта Софийский Софире пулчӗ, значит, форум практически историко-культурный форум. Унта тӗрлӗрен енчен килнӗччӗ, Македони, Грецирен килнӗ, тӗрлӗрен континентран пуҫтарӑннӑ ҫӗр ытла ҫын пухӑннӑччӗ. Ҫавӑн чухне мана профессор Иванов халӑх умӗнче Атӑлҫи Пӑлхар пирӗн патӑрта хӑнара терӗ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн, ну, ман, наверное, псевдоним появился. Я эпӗ пӗлтӗр марле ҫул ирттертӗм персональный выставка Шупашкара, Шупашкарта. И выставкине ҫав ятах патӑмӑр вара эпир. Тӗрлӗ бронзӑран е тӑмран, пӗлместӗп, гипсран унанӑ кӳлепесене кӑтартрӑр-и унта куравра е сӑрӑ ӑсти пек кӑтартрӑр хӑвӑра? Педагогика университетӗнче ӳнер факультечӗ пӗтернӗ эсир. Тӗрӗс. Мӗнле ӗҫсем кӑтартрӑр? Ӗҫсем юлашки ҫулсенче ӗнтӗ персональный выставкӑра та ытти тӗлпулусенче те хамӑн проектсене, ҫӗнӗ проектсене кӑтартап. Мӗншӗн тесен вӗсене ҫын умне кӑлармалла. Вот халь те илсе килтӗм ҫак мӗнсенех ӗнтӗ. Ҫак ак уже хатӗр ларакан палӑксем кунта эпир куратпӑр. А кунта тӑрать катрак. Эпир ӑна виҫ ҫул каяллах уже хатӗрлеме тытӑннӑччӗ. Ун чухне ҫыхӑнчӗҫ пирӗн ҫумма Иван Иванович Косанков выставкӑра икӗ ҫул каялла. Ун кӑмӑлне карӗ атьӑр-ха кӑтрака лартар терӗ. Кӑтрак камне каласа хӑвармалла. Пирӗн кашни куракан пӗлмест ӗнтӗ ӑна. Ну, мӗнле каламалла, Казанков известный чӑвашӑн меценачӗ пулать. Вӑл пысӑк предприниматель те. Казанков пирки пӗлетпӗр. Кӑтрак кам пулнӑ? Кӑтрак кам. Ну, Кӑтрак ӗнтӗ камне пурте пӗлеҫ халӑх. Ҫак лартнӑ хыҫҫӑн пурте пӗлеҫ, пурте калаҫ. Ку Атӑлҫи Пӑлхар патши теҫ. Ҫиччӗмӗш ӗмӗрте Атӑлҫи Пӑлхар пуҫласа янӑ. Кунта тепӗр ӗнтӗ патши пур кунта. Заступник народа Суварской ветки Волжских болгар. Ҫав ӗнтӗ вырӑк пулать. Ӑна лартрӑмӑр. Ӑна лартрӑмӑр эпир уже тепӗр урӑх заказпа. Шӑмӑршӑра пурӑнать ман юлташ меценат Николай Быков. Николай Григорьевич, сирӗн ӗҫ лаҫҫине мастерскоя ҫитсе килес килет манӑн. Унта ӗнтӗ пуҫланӑ ӗҫсем мӗн чухлӗ-тӗр, мӗн чухлӗ ӗмӗт пурӑнать пуль ҫавӑнта. Енчен те сирӗн ирӗкӗр пулсассӑн, ӑҫта тата мӗнле палӑксем лартнӑ пулӑттӑр эсир? Укҫа-тенке ҫитес пулсассӑн. Ну, юлашки ӗҫӗнче каларӑмӑр халь Аксаков ӑна поддержать тӑвать тесе эпир интернетра ҫыхӑна пурӑнпа часто калаҫкалапӑр. Ҫавӑнпа та тепӗр депутат пирӗн пур тата Леонид Ильич Черкесов. Ӑсен мана поддержать тӑвать. При поддержке Леонида Ильича Черкесова с Кураковым мы установили, вернее, бір икӗ палӑк лартса ӗлкӗртӗмӗр. Ҫак икӗ Вӗсем ӑнланнипе пулӑшнипе. Каялла, да. Вӗсем ӑнланса пулӑшнипе, поддержать тунипе. Ҫав пысӑк хамӑрӑн чӑвашӑн этеммисем пулаҫ, вӑл пӗри пулать, значит, пысӑк художник Кокель, Алексей Кокель. Ну, тепри пурне те паллӑ Пушкин вӑл Бичуринӑн юлташӗ пулать. Николай Григорьевич, телекуракансемпе ҫыхӑнса илер-ха. Тен, иккӗмӗш ыйтӑвра тӗрӗс хурав парӗҫ вӗсем. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр, Марина Федоровна. Ырӑ кун. Эпӗ хура парасшӑн. Эп шухӑшланӑ тӑрӑхин чӑвашсен меценачӗ вӑл паллӑ меценачӗ Казанков Иван Иванович. Кам пулать? Казанков Иван Иванович тет. Тӗрӗс тӗрӗс мар-и? Тӗрӗс мар. Казанков Иван Иванович вӑл нумай пысӑк ӗҫсем тӑвать. Вӑл чӑнах та вӑл тивӗҫлӗ этем. Тепӗр урӑх меценат пирӗн тупӑнчӗ чӑваш халӑхӗ хушшинче. Иван Иванович пекех нумай ҫак ҫӗклеме нумай вӑй хучӗ манпа пӗрле. Укҫа-тенкӗ те силлерӗ. Ҫавӑнпа Кӗтеппӗр. Тепӗр виҫ-тӑват минут кӗтсе пӑхар. Тен, куракансенчен тӗрӗс хурав Шӑмӑршӑра пурӑнать вӑл. Шӑмӑршӑра пурӑнать тесе пӑртак пулӑшрӗҫ сире куракансем. Николай Григорьевич, эсир Коколь палӑкӗ пирки каларӑр. Вӑл ӗнтӗ Патӑрьел районӗнчи Турханта, ӑна лартнӑ та пуль-ха ӗнтӗ бюстне ҫапла вӗт? Конечно. Пушкин пирки каларӑр. Ҫапла вӑл Чӑваш ҫӗрӗнче пулнӑ. Халь ӗнтӗ ун палӑкне ӑҫта лартатӑр е пур-та-и вӑл? Ларать уже Кураков при жизни успел как раз. Кураков хӑнана тӗннӗччӗ мана. Кураковӑн он ҫавӑн пек обычай пурччӗ. Вӑл ҫавӑн пек периодически пуҫтаратчӗ хӑй ялне пысӑк ҫынсене хӑнана чӗнет. Пире те ҫапла пӗр вӑхӑтра чӗнсе илчӗ те Олга, вот пирӗн хушӑра тет чӑвашӑн паллӑ скульпторӗ кунта пур тет. Атьӑр-ха унтан ытар тет. Вӑл мӗнле палӑк лартма пултарать кунта тет пирӗн ялта тет. Унччен те эпир унпа калаҫнӑччӗ. Вӑл калать, Алешин калать, Николай Григорьевич вара кам палӑкне кунта лартма пулать? Эп калап, ну при жизни Куракова хӑй те ӗнтӗ тивӗҫлӗ те ҫапла калаҫса илтӗмӗр те. Вӑл калать, Кураков, Николай Григорьевич, ну, хӑвӑрах калӑр-ха, камӑнне лартасшӑн? Эп калав кунта темӗн-тӗр тивӗҫлӗ пулӗччӗ Пушкин теп. Мӗншӗн шӑпах Пушкин Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишекӗнче? Эп ӑна ҫав информацине, значит, ҫав вӑхӑтра, ҫав числора кунта Бичуринпа пӗрле Пушкин иртсе кайнӑ ҫак ҫӗр ҫинчен. Материал пуҫтарнӑ кунта Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫавӑ ҫырӑнса юлни пур. Ҫавӑ питӗ хаклӑ, пархатарлӑ япала. Ҫавӑнпа ҫавӑнта ҫырсах хунӑ. Ҫак вӑхӑтра ҫапла Пушкин Чӑваш ҫӗршывӗнче материал пуҫтарнӑ. Халь тата мӗнле тӗллевсемпе пурӑнатӑр? Паян эсир Чӑваш халӑх академийӗн ӗҫне хутшӑнма килнӗ пуль-ха ӗнтӗ ларӑва? Ман ҫавӑн пек слабость пур. Ҫул иртсе килнӗ вӑхӑтра Ҫулталӑка пӗтӗмлетме ӗнтӗ. Да, тӗрӗс. Мӗн тунӑ ӗҫсен ҫинчен халӑха каласа парас килет. Потому что ҫынсем ӑнланаҫҫӗ, вӑл ӗҫсене тумаллах, пӗрле тумалла япала, ӑна пӗччен тумалла япала мар. Ҫавӑнпа мана паян кӗтеҫ икӗ часра чӑваш халӑхӗн академи умӗнче. Вара ӗнтӗ эп ӑнланнӑ тӑрӑх эсир каласа хӑварасшӑн унта Шупашкарта Аттила палӑкӗ пулмаллах тесе. Эпир кӑна калаҫмапӑр, ҫынсем те калаҫаҫ, уже мана юлташсем поддерживать тӑваҫ. Эпир даже кунта пӗр мӗнне кӑтартам-ха, проектный вариант эскиз пулать ӗнтӗ. Чӗмпӗрте лартма. Ку ман хатӗрччӗ вӑл. Аксаков телевиденипе пӑхӑп та ҫӗнӗ ку площадкӑра ВДНХра вӑл выступать тӑвать. Темӗн-тӗр кӑмӑллӑ паттӑр сӑмахсем халь каласа патӑм вӗт мӗн каланӑ. Шӑпах ҫав сӑмахсене нумай пулмасть ҫав куравра каланӑ вӑл ҫапла. Ҫав пӗтӗм тӗнче умӗнче Мускавра. Вӑл темӗн-тӗр пархатарлӑ япала. Ҫав уровеньпе ҫавӑн пек депутатсем ҫак япаласене поддержать тусан вӗсем ӗҫе кӗрсе пыраҫҫӗ. Хуравне калар-ха, пирӗн эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Меценат ятне каласа хӑваратри Шӑмӑршӑ ҫыннине? Меценатне ман хамнах камаллан пӗлмен. Пӗр сӑмахпа калӑр. Вӑл Быков Николай Никонович. Николай Григорьевич, кашни сӑваплӑ пуҫарӑвӑр халӑхшӑн тӑвакан ӗҫӗр ӑнса пытӑрччӗ. Сире ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫавӑнпа хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире пурне те ӑнӑҫлӑ, илемлӗ ҫулталӑк сунатпӑр. Тавтапуҫ пирӗн пата кӗрсе хисеп тунӑшӑн. Тавтапуҫ сире. Сывӑ пулӑр, тӑвансем.